Bang, sebelumnya mohon maaf bila kedatangan Bang Fadli dan orang tuanya, ibu serta rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Sebelumnya saya mengucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, seumpama ibu seorang keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Saya sama Bang Fadli dan orang tuanya, ibu serta rombongan datang dengan segala hormat. Tolong diterima dengan senang hati. Bentar dulu, Bang, main terima-terima aja. Bang pikir terima kado. Bang, kalau abang makan buah kenari, jangan abang telan sama bijinya. Maksudnya, Bang? Kalau emang abang udah niat datang mari, saya pengen tahu maksud dan tujuannya. Lah, emang belum dikasih tahu? Punya di kontrakan lu di mari. Siang ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran corona yang ada di dalam, kagak bakalan gue bisa rombongan datang kemari. Eh, Samsudin, yang namanya Porana di sini banyak. Lah, emang? Yang namanya Porana di sini ada dua. Ya. Yang satu lagi nyuci piring, yang satu lagi jadi tukang balon. Siapa? Maksud lu siapa, Bang, Porana? Siapa nama orang tuanya? Tukang cuci piring, kasih tahu. Eh, bukan. Bukan. Nama orang tuanya? Iya, siapa? Mau tahu? Salah abang belum mari, tapi sayang nggak ada kuncinya. Maksud abang? Agak salah abang udah niat datang mari, tapi sayang tuh bukan sudah ada yang punya. Siapa? Gua. Oh, kan. Lo babinya buang ludah. Belum dikopiin kali dia. Bang, itu kuburan Cina, kuburan Islam gue yang haji. Biar kata tuh Porana udah ada yang punya. Hari ini gue pengen jadi. Saya bersih keras lo ya. Lah iya, Kan dia berapa dia? Ada udah. Bang, kalau lewat jalan Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Maksud abang? Daripada naik abang satu rombongan yang kesampean, mendingan bawa pulang satu rombongan gue supir. Bang, kata orang Betawi bilang, selangkah gue maju, setapak gue bakal mundur. Lu kagak bakal mundur. Udah, kata lu di belakang banyak rombongan. Itu bareng tadi sama kita kan. Oh iya. Ayo. Bang, anak bontot lahir di Priuk, kerjanya ngikat tali sepatu. Maksud abang? Kalau abang maksa emang pengen masuk, rubin dulu, saya punya palang pintu. Buktiin, Bang. Iya. Bang Padli kagak usah bantuin. Ntar malam urusan Bang Padli saya kagak bantuin. Bener kan? Lah, gue gampang lu. Lah kali kalau dia kurang apal gue bisa bantuin gitu kan. Oh, jadi ini palang pintunya. Wah, palang pintunya. Masa lu tahu pisang gantung pahit rasanya, di sini gue sebagai palang pintu mau dinyakin anak kucing. Jadi lu palang pintunya. Udah kali ya. Gue kudu siapin anak kuncinya. Benar, lo jagain dulu gue sebagai palang pintu, baru lu gue persilakan masuk beserta rombongan. Kalau saya kagak bisa jatuhin abang. Kalau lu nggak bisa ngejagain, nah rumah gedong atapnya bilik lu cabutin semua paku-pakunya. Maksudnya? Dari sekarang rombongan lu mau balik kalau lu bisa ngedobrak gue sebagai palang pintu. Waduh, Bang. Saya kudu dobrak palang pintunya ya. Mohon izin, lain tempat, lain adat, lain tempat, lain masakan. Ini abang dari Padang ya? Ini adat Betawi, Bang, yang harus kita lestarikan. Jadi mohon izin, biar kata hujan tetap kita laksanakan. Gila amat lu. Lah, gue pengen tahu aja. Lu bilang rumah gedong atapnya bilik. Alang-alang tunggu di rawa. Entar, anu. Daripada ke rombongan gue bawa balik, lebih baik gue pulang tanpa nyawa. Buset, jadi lu mau ngebela? Lah, udah dibayar. Emang lu bayar? Eh, asal lu tahu, seperak dua perak lu beli neraka harga segana. Maksudnya? Lempengan ini berarti selangkah bergerak lo di belakang udah gua siapin kurung belakang. Eh, buset, pantunan lu kagak enak menteng. Lah, emang gua Ada gimana? juga di belakang udah siapin prasmanan. Itu mah buat rombongan calon besan. Lah gua? Lalu lu kurung belakang. Eh, buset. Bang Padli enak ntar malam masuk kamar lah. Gua masih kurung batang bikinin saya lah. Bisa sih, cuma gua rasa bisa. Eh, kalau emang beli rokok rega sebatang, Nah, membeli bensin ke Marunda. Buset, jauh amat. Lah iya, kalau emang saya sampai masuk Gunung Batang, Iya. saya pesen. Nah, Tolong ada janda tuh urusin ada dua. Nah, gue jadi takut ngurusin aja. Bang, pegang. Bukan apa-apa, ini udah pada basah. Gue belum berantem udah ngelitik duluan. Oh, karena dingin. Kedinginan kan emang. Kalau gua sih lapar, belum sarapan. Taburin. Berantem belum apa belum udah minta bayaran. Lu udah kedinginan, Tom. Tabu. Puas. Ay. patah. Bukan apa-apa, gua pengen buru-buru masuk ke suite aja gampang. Bang Suwito. Lah iya. Bayar segitu mahal ya di Bang Suwito. Emang udah dibayar belum? Belum. Oh, belum. Lalu gua udah dibayar. Bokol ya. Oh, untung ketangkep kok. Coba kalau kagak, wah bahaya, cincinnya gede. Gak bisa benjol saya. Ya kan mana belum nyarap dari pagi. Bang. Gimana sih? Bukan jadi kongkoman pempok. Oh, sini, sini, sini. Sini tadi. Tuh, tuh. Tabuin. Tuh, tuh. Hush. Tenang, Bang. Ketangkep sama saya, Bang. Tuh. Tuh. Hush, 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 hush. Iya. Kenapa sih? Lah, kenapa? Kok ngapa jadi muter begitu? Lah emang begitu. Latihannya kagak begitu tau eh. Di BSC ada mainan geliwang. Begitu. Cuk. Tuh. Emang kan latihannya kagak begitu. Lah emang apa? Kalau kagak ketangkep ini lolos kemarin, perut gua buset, mana belum nyarap. Udah nyarap lagi baik. Ntar letem. Orang-orangnya belum nyarap. Dan Leng. Tahuin. Nih, Ya. kakak, Ya. lu kemana? Ah, mana kayak gua tangkap. Gua mukul ke atas. Oh, lu mukul ke atas. Gua mukul ke atas ya. Bebe, jawara bego banget, gua mukul gua bilang. Eh, biar kata bener itu teman juga. Ya, ya, betul. Oke. Oke. Ya, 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 ya. Lu mukul kemana, Tem? Gua mukul ke atas. Lah ya ke atas ke sini nih, ke sini. Kan tadi gua bilang mukul ke atas, Tunyuk. Lah terus? Tuh ke atas. Lah lu mukul apa? Enggak ke sini, yang bener lah. Bener mukul ke atas. Ah, hujan macam-macam. Buset, dia pakai golek. Hujan, hujan, hujan. Kita singkat aja lebay ini mah. Pokoknya gelebah ini gua cacak-cacak. Jadi dong kalau gua kebacok lah. Ah, pegang. Tahuin. Jangan mulai. Yang ngerokok matiin, yang ngerokok. Yang ngerokok matiin. Orangnya. Bukan gua kagak ngerokok soalnya dari tadi. Enak aja dia mah lagi enak ngerokok, gua kagak. Iya. Tunggu. Iya, basah, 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 basah. Basah. Nah. Lu takut ya? Eh, gua kan bawa pengantin lelaki. Terus? Lah lu yang kalah. Lah lu gimana sih, Bang? Gimana sih lu? Lah lu masuk ini. Gimana? Lah lu yang kalah, masa gue yang kalah? Lah kalau lu yang kalah tentunya lu ada jawara lagi dong. Oh iya, ada mana mana mana. Mana? Mana? Eh, Ada lagi apa kagak? lah Kalau kagak ada lagi udah pulang. Lah buset. Sialan banget lu. Nih Bang, ngadepin dulu jawara gua, Bang. Iya mana? Ada lagi, kita tanya dulu dia ada lagi apa kagak? Ini jagoan gua, tenang, gua masih ada Oh, lagi. masih ada. Nih, lu lihat tuh. Eh bang, jalannya lurus ke Ciawi, jalannya mundur ke Cium. Hah? Nih bang, virus asli Betawi, warisan dari Koman Cium. Oh, iya. Pukul, pukul, pukul. Kabur dong. Gua kata lagi basah pantatnya. Oh, jadi syaratnya kudu bisa nari. Wah, enak aja nari main pukul bego. Iya, ditampar. Oh, main pukul. Neng, kalau masalah main pukul, sepukul dua pukul Bang Pandi udah pasti bisa. Kemarin dia habis juara 1 main pukul. Main pukul silat, Bang. Main pukul beduk. Ya elah Bang, neneknya dia umur 70 tahun bisa umur beduk ke. Oh, bisa. Bang Bintang Sawanawan Air Hitungan 1001, berapa banyak kamu punya jagoan nih? Bang Pandi bakal turun satu-satu. Kancil bukan sembarang kancil. Wah, Kancil kesasar di Ambarawa. Terus? Ini kecil bukan sembarang kecil. ya. Biar kecil ompolnya Sarawak. Busut. Pantas Iya, gitu. hujan aja ya. Eh bang, dengerin nih, gue punya pantun. Gua dengerin. Tik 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 bunyi hujan di atas genting, Ya. enak turun tak? Pantesan Gua apa jadi nyanyi? Pantun bang. Oh, lu mau pantun? Iya, Lu ikutin gak gua? Dulu rawa, dulu rawa, sekarang banjir kanal. sekarang banjir kanal. Banyak ikan mujair Banyak ikan mujair yang pada mabok. yang pada mabuk. Nih lu kenalin, Nih lu kenalin. gua jawara terkenal. Gua jawara terkenal. Kalau buang air, Kalau buang air, kagak pernah cebok. Pantesan ya. Bener. Yo, pola Sarawak sih. Diinget belum pantun lu? dah. Lu udah kasih tahu dia. Kalau kancil makan mengkudu. Coba Bapak lihat. Gua liatin dong. Musik. Itu pimpinan gitu. Katain. Lah udah, suka ngurusin. Banyak dikit bayarnya sama. Emang udah dibayar? Lah, udah dibayar. Gimana bang? Apa masih ada yang jawab lagi yang harus gue Bentar dulu bang. Bang, pok ame-ame belalang kupu-kupu, teprok biar rame jagoan kita boy adu. Bang Wiji go pasang dadu pukul tong-tong kayak cermek. Berapa banyak ayo kita adu. Kita tonton rame-rame. Neng maju neng. Nih. Apa? Ini jagoan lo. Lah, nih. Pacarnya dia. Jagoan apa? Belum diadu yang mukanya udah pada merah. Nah, itu pakai listrik dia. Buset. Yang di bibir. Ya. Lipen setik. Udah, buru-buru, udah hujan. Mana jalan lu bang? Nih, Bapak. Daripada bening-bening banget ya. Bukan sabokin sapi sih, Neng, udah merah begitu. Oh, jadi lu yang mau ngalangin abang gue nikah, Bo? Lah iya, Bo. Bo, gue punya pantun. Dari Ciawi pergi ke Tasik, sampai Tasik beli sepatu. Gua orang Betawi pantang gosip, kalau gosip pale lu gue jadiin pintu. Gak tau apa juga kalau gue dijadiin ganjelan pintu. Bo, dari Cikini pergi ke Ciawi, nyamperin teman ke pasar Gembrong. Ciri-ciri orang Betawi, punya ilmu tapi kagak sombong. Oh. Ini sombong, Bang. Dulu sombong. Sombong. Bo, gue bukannya sombong ya lu dengerin. Tai lalut lu warnanya hitam, nempel di pipi jelas kelihatan. Gue punya silat bukan buat berantem, tapi buat jaga satu kehormatan. Oh, lu buat jaga satu kehormatan, Bo. Bo, naik kereta duduk di gerbang dengan kawan. Ayo bukannya sombong sampai saat ini belum ada yang lawan. Nih lawan gue. Lawan. Aku. Perasaan ada jebret, udah hitam. Sakit kan lu, Bo? Bo, gue megangin perut bukan karena sakit, tapi karena lapar gue makan. Lah, diem panik lu. Udah lapar lagi, Bray. Makan. Iya udah yuk berantem dulu makan. Sampai gua ngasih makan tuh. Tahu banget lu. Pasti jawabannya belum makan lagi. Bukan karena sakit, tapi karena lagi datang bulan. Jawab datang bulan. Lah perempuan. Oh iya dah. Awas rembes. Ya, elah. Gulingan pisan. Lanjut. Lah salah RT lu sebelah sono. Gimana sih lu? Mentang-mentang bayar sini gede ya. nih. Lu kalahin dia dulu. Nanti lu gua kasih DP. Iya. Nah, udah lah. Bo, gue tadi tangan kosong kalah, sekarang gue pakai golong, kalau emang lu jago, Habisin. dapetin. Lah, lu takut? Ya udah. Lu hujan nih. Nih, golok lu sama gua. Golok. Ah, sampai dia. Wajah. Wajah. Oh, gua. Saya ngomong. Nih, golok lu gue ketekin, bentar lagi pala lu yang gue ketekin. Lanjut. Dah, Udah. Mana ceblik banget tuh. Udah cuci tangan lo belum sih, Neng? Masih hitam begini. Mana lagi jawara lu? Udah, nyerah, Cukup, udah. Bang. Udah. Gua rasa belum cukup, Bang. Udah. Bang, buah mangga, buah asmara mangga, buahnya satu, tolong petikin. Maksud abang? Tuan rumah saya bangga, buah asmara bangga, menantu yang kayak gini yang saya harap-harapin. Oh, jadi udah penuh syaratnya semua, Bang? Udah, Bang. Udah, saya gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wala.